Къарачай-Шахар былайгъа тюшгюнчю, Ташкёпюрчюде былайгъа будай салыб тургъанбыз, дейди анам. Тары да, будай да, ындыгъын да, хлебозавод дегенде алайда баса эдик, дейди. Андан сора Гуржуланы Нану деб ташкёпюрчю ташкёпюрчюлеге айтханды, былайгъа город салама дегенде, джартысы хо дегенле, огъай дегенле, алай болса да, городну башлаб, 22-чи джыл, 27-чи джыл городну былайда ачханы, келиб Акъаджыр да кеси немени, лентаны юзгени Ташкёпюр джанындан болгъанды. Ол арка тура эди, биз келгенликде, артда не болду эсе, машина болду, не болду, ол арка тура эди, ол ачхан арка. Мен кесим да город къуралгъанда шахарда туугъанма, 35-чи джыл октябрны 7-синде. Шахар энди уллу болгъан, иги болгъан, хар неси да энди ма бу тау джерледе, ариу джерледе. Шахар да, къарачай миллет да юреб, мындан ары хар не да иги болуб, барырча къарачай миллетни ичинде аман зат аз болуб, хар ким джюрегине, ниетине игиликни салыб, мен бу дуниягъа туугъанма, бир зат этейим, юйюме да, элиме да, кесиме да, сабий ёсдюрейим, къатын алайым деб, ол ниет бла джашарча къарачай миллетни сен ол акъылда, Аллах, сен буюр. Аманланы да, я Аллах, тюзетирча, джаш адамланы тюзетирча, алагъа да оноу этерча, аллай адамла да бол, аланы да тюз джолгъа салырча, ол игиликни Аллах бизге берсин. Барыбыз да Аллахны тюзюнде айланабыз, Аллах барыбызгъа рахматы бла къарасын. Пайгъамбар кеси бизге разы болсун, айланырыбызгъа. Шафагъаты болсун деген болмайды. Болдуму?